No, fermo! E dai! Un pochetto solo, dai, ma che fai, che ne vai? Ma... insomma, come devo dire? Non tengo interesse per Pompetto, hai capito? Tu mi schwein, tu altestrackstück! Ma chi ti ha detto niente? Che ti sei messo in testa? Mannaggia la miseria, mannaggia a sti turisti! Ma va affannissà! Tiè, tiè, mangia te! Mi fa pure schifo, mi fai, tieni! Totarello! Anino, che fai da sti parti? Sono venuto a controllarsi per caso non hai cambiato parocchia Andiamo, ti devo fare un discorso serio, da omomo Ma che sa di Anino, non ti capisco Me capisco io Totarei a me, non mi freghi Frocio non sei, impotente ne manco Allora che d'è sta storia che ti fidanzi ufficialmente con mia sorella Fai fare pubblicazioni in chiesa e poi ti metti a far pesce frasico Te credevo un uomo d'onore Degno di imparentasse corpiù del borgo Allora, dirlo chiaramente Cerchi a lite Ma qual è lì Danino? Ma ti pare che muoio appiccica corretta la cortellata? Non si sposamo perché le cose mica vanno tanto bene Perché, vedi, qui già si abbusca una lira Poi c'è sta stoffiata una paracula e mi si mangia tutto Dico, mica posso fare le nostre così, da pitocchioso Io penso a tu sorella, a gente che direbbe?